Dios te bendiga, iglesia, en esta mañana. God bless you, church, this morning. Dios te bendiga más. God bless you more. La casa de Dios está llena. The house of the Lord is full. Hay regocijo en los cielos porque la casa de Jehová está llena. There's rejoice on heaven because the house of the Lord is full. Gloria a Jesús. Glory to Jesus. Quiero darle gracias a Dios I want to give thanks to the Lord por el privilegio que nos da de servirle una vez más. for the privilege of serving Him one more time. Pastor, gracias por su confianza. Pastor, thank you for your trust. Y te invito a que te pongas sobre tus pies And I invite you to please stand up y abras la Biblia en Jeremías 18. and open the book on Jeremiah 18. Jeremías 18. Jeremiah 18. Y la palabra se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. And the word of God, we read it on the name of the Father, Son, and Holy Spirit. La señal del alfarero y el barro. The word which came to Jeremiah from the Lord, saying, Palabra de Jehová que vino a Jeremías diciendo, the word which came to Jeremiah from the Lord, saying, levántate y vete a la casa del alfarero, y allí te haré oír mis palabras. arise and go down to the potter house, and Y- there I will cause the hear of my word. Y descendí a la casa del alfarero, y he aquí que él trabajaba sobre la rueda. Then I went down to the potter house, and behold, he brought and worked on the wheel. Y la vasija de barro que él hacía se echó a perder en su mano, y volvió y la hizo otra vasija según le pareció mejor hacerla. And the vessel that he made of clay was marred in the hand of the potter. So he made it again another vessel, and seems good to the potter to make it. Voy a repetir el versículo 2 y dice, levántate y vete a la casa del alfarero, y allí te haré oír mis palabras. I'm going to repeat the second verse again. Arise and go down to the potter house, and there I will cause to the hear of my word. Oremos. Let's pray. Señor, en esta tarde te damos gracias. Father, in this afternoon we give you thanks. Gracias porque tú estás en este lugar. Thank you because you're in this place. Gracias por tu presencia. Thank you for your presence. Te pido en el nombre de Jesús I ask you in the name of Jesus que yo sea un instrumento en tus manos that I be an instrument in your hands, y que cada palabra que salga de mi boca esté guiada por tu Santo Espíritu. and every word that comes out of my mouth is being guided by your Holy Spirit, Que llegue a cada corazón en esta tarde. that reach every heart in this afternoon, Que cada corazón sea transformado y lleno de tu presencia. that every heart is being transformed and filled of your presence. Venimos atando y reprendiendo en el nombre de Jesús We come and binding and canceling in the name of Jesus toda oposición del maligno, every opposition of the darkness, todo entretenimiento. every entertainment. Se va en el nombre de It's Jesús go away in the name of Jesus. y declaramos victoria en este lugar. And we declare victory in this place. Porque sabemos que tú hablarás a tu pueblo. Because we know that you are going to speak to your people. En el nombre de Jesús. In the name Amén. of Jesus, amen. Puede sentarse. You may be seated. Primeramente, First of all, nosotros podemos ver en este pasaje we can see on this verse que una de las cosas más importantes that one of the most important things es recibir la palabra de is Dios. to receive the word of God. Pero para recibir la palabra de Dios, But to receive the word of God, tenemos la necesidad de ir a la casa del alfarero. we have the need to go to the house of the potter. ¿Usted escuchó bien? Did you hear well? Para recibir la palabra de Dios tenemos que venir a la casa del alfarero. To receive the word of God, we got to go to the potter of the house. Y en esta tarde te voy a estar predicando bajo el título, And this afternoon, I'm going to be preaching under the topic, Él lo hará otra vez. He will do it again.
Quiero que lo digas conmigo, Él lo hará otra vez. I want you to say it with me. He's going to do it again. Te puedes mirar al vecino que tienes al lado y decirle, Él lo Can you hará turn otra around and vez. say the neighbor next to you, he's going to do it again? Recuerda que esto se trata de fe. Remember- Él lo hará otra vez. Remember that this is about faith. He's Mire- going to do it again. Mírate al que tienes a tu lado y dile, Él lo hará otra Turn vez. around to the person next to you and tell him he's going to do it again. Domitila, Él lo hará otra vez. Pastor, he's going to do it again. Magda, Él lo hará otra vez. Pastor, he's going to do it again. Fran, Él lo hará otra vez. Pastor, he's going to do it again. Larixa, Él lo hará otra He's vez. going to do it again. Amen. Gloria a Jesús. Glory to Jesus. Y dentro de esta lectura And under this lecture, nos damos cuenta que hay una enseñanza and we acknowledge that there's a teaching que Dios utiliza para el pueblo. that the Lord teach something for the people. Quizás hayas observado lo mismo que Jeremías vio. Probably you saw what Jeremiah saw. Nos está hablando de la rueda. He's speaking us about a wheel. Y la rueda no es más que el motor que utiliza el alfarero y es guiado por sus pies. And the wheel is a motor that is being guided by the potter that he's using his feet. El barro The dwell o arcilla or the mud siempre ha sido el mismo. has been always the same. Es una masa blanda compactada por tierra y agua. It's a bland dough that it's compacted by dirt and water. Y el alfarero And the potter es el mismo también. is the same as well. Un hombre capacitado It's a capacitated man con habilidades en sus manos with abilities on his hands para crear una vasija to create a vessel que quiere diseñar y que ha pensado hacer. that he had think and sim himself. Todos sabemos, We all know, los que hemos leído Jeremías, all those have read Jeremiah, que así que fue un profeta that he was a prophet, hebreo Hebrew, y hijo del sacerdote Hilcías. son of a priest Isaiah. Y fue el profeta que pudo ver And it was the prophet that was able to see algunos de los días más oscuros, tristes y hostiles de Jerusalén. one of the most darkness, sadness, and loneliness times of Jerusalem. Jeremías fue un hombre valiente, Jeremiah was a really brave man porque él le profetizó a este pueblo de Israel because he prophesied to these people of Israel que tenía que cambiar sus costumbres, sus malos hábitos, that they got to change their customs and their bad habits, que tenían que dejar de adorar a los dioses falsos, that they got to stop worshiping the fake gods. si no Jerusalén iba a ser destruida. Otherwise, Jerusalem was going to be destroyed. Mira, iglesia, Look, church, hay personas en este lugar there's people in this place que quizás se sientan hechos pedazos that they might feel destroyed. y que piensan que no hay solución. And they might think that there's no solution. Pero te digo una vez más, But I'm telling you once again vas a salir mejor that you're going to come out better porque Él lo hará otra vez. because he's going to do it again. Y estás en la casa del And alfarero. you're in the house of the potter. Yo sé, quizás tú me digas, yo he visto muchas cosas de Dios. You might tell me I have seen a lot of things from the Lord. No importa lo que hayas visto, Él lo hará otra Doesn't vez. matter what have you seen, he's going to do it again. Es que ya Él hizo el milagro en mi vida. Oh, he already made a miracle in my life. No importa, Él lo hará otra Doesn't vez. matter, he will do it again. Es que ya Él libertó a mi hijo y volvió a las drogas. Oh, is that he already delivered my son and he went back to the drugs. No importa, mamá, no te canses de orar. Él lo hará otra vez. Doesn't matter, mom. Don't get tired of praying. Es He que will or- do it again. Es que oré por una puerta, Dios me la abrió y se cerró. Oh, is that he opened me a door and the door was closed again. Cumplió el objetivo de estar abierta, no te preocupes, Él lo hará otra vez. He completed the objective of having the door open. He will do it again. Es que Doesn't mis matter. hijos están rebeldes y no quieren saber de mí.
Oh, is that my childs are rebellion and they don't want to know about me. No importa, Dios lo hará otra vez. Doesn't matter. The Lord will do it again. Porque estás en la casa de él, Because you're in the house of the what? The potter. en la casa del alfarero. You're in the house of the potter. El Señor le habla a Jeremías The Lord speaks to Jeremiah. y no es Jeremías quien va a buscar a Dios. And it's not Jeremiah who's seeking the Lord. Es Dios quien buscó a Jeremías It was the Lord who seek for Jeremiah. y le dijo, And he told him, Jeremías, es necesario que vayas a la casa del alfarero porque allí es donde quiero hablarte. Jeremiah, it's necessarily to you go to the potter house because it's there where I want to go and speak to you. Aquí pude notar algo y es que cuando el hombre está cansado I noticed something that when the man is tired y no tiene fuerzas, and he's not have strong enough, Dios busca al hombre. the Lord seek the man. Y Jeremías fue obediente a la voz de Dios y escuchó a Dios. And Jeremiah was obedient to the word of God and to the voice of the Lord, and he went. Pero Dios le dice, Jeremías, And he told him, Jeremiah, si quieres seguir escuchándome, if you want to keep listening me, si quieres seguir recibiendo de mí, if you want to keep receiving from me, ve a la casa del alfarero. go to the house of the potter. Iglesia, tienes que venir a la casa del alfarero. Church, you got to keep coming to the house of the potter. Amigo que estás aquí, Friend that you are here, tienes que venir a la casa you del got to come alfarero. to the house of the potter. Dios quiere sacarte de tu zona de confort, de tu comodidad y traerte a la casa del The alfarero. Lord want to take you out of your zone of comfort, of your calm, and bring you to the house of the potter. Es necesario que en este año It's necessarily that this year hayan grandes cambios de nuestra parte. that there's big changes from our side De venir a la casa del alfarero. to come to the house of the potter, Porque es aquí donde Dios lo hará otra vez. because it's here where the Lord's going to do it again. La casa del alfarero es un lugar The house of the potter, donde las cosas son cambiadas. where the things are being changed. La casa del alfarero es donde lo muerto cobra vida. The house of the potter is where the dead takes life. La casa del alfarero The es house- donde lo que no tiene forma toma otra dimensión. The house of the potter is where the place where the things that don't have a form take a shape. Por eso es aquí donde Dios te quiere hablar. Is here where the Lord wants to speak to you. Te quiere moldear, te quiere confrontar. He want to mold you. He want to confront you. Porque quiere hacer algo mejor contigo, iglesia. Y 'Cause- es en la casa del alfarero. Because he wants to do something better with you, church. And it's in the house of the potter. Todos son bienvenidos a la casa del alfarero en este You día. are all welcome to the house of the potter in this afternoon. Dios no quiere cambiar tu hogar. The Lord doesn't want to change your house. Dios quiere cambiarte a ti para que tu hogar sea cambiado. The Lord want to change you so your house can be changed. Algo grande viene en camino para los que creen y los que están en la casa del alfarero, porque Something Él greater lo hará otra vez. Is coming for those that are coming and that are in the house of the potter, because he will do it again. Hay mucha gente orando, Señor, cambia mi vida, There's a lot of people praying, saying, Lord, change my life. cambia aquello, cambia mi Oh, esposo, change that, change my husband, cambia mi hermano, cambia el change my pastor. brother, change my pastor. Pero es a ti a quien But Dios it's quiere you, cambiarte. the Lord wants to change you. Dios quiere cambiarte a ti, iglesia. Dios The Lord quiere wanna tratar change you. contigo. The Lord want to deal with you Porque estás en la casa because del you are in the alfarero. house of the potter. Jeremías dice que va a la casa del alfarero. Jeremiah says that he goes to the house of the potter. Lo que me está enseñando es que este hombre What he's teaching me is that this man, de Dios escuchó a Dios y cuando hay que bajar la cabeza, iglesia, hay que bajar la cabeza. that the word of God says that he bowed his head, and that when you need to listen and bow your head,
You gotta bow your head. Hay que bajar el orgullo. You gotta bow your pride. Hay que bajar la lengua. You gotta bow your tongue. Hay que bajar el rencor. You gotta bow the resentfulness. Hay que bajar la ira, You gotta bow your anger, la soberbia, your stubbornness, la the murmuración, murmuration, la envidia. the envious. Porque nada de esto es bueno que esté en la casa del alfarero. Nothing of this is good to be in the house of the potter. Porque cuando entra la humildad en tu Because corazón, when the humbleness enter into your heart, eres transformado you por el are being alfarero. transformed by the potter house. Cuando Jeremías descendió, When Jeremiah descended, ya el alfarero estaba trabajando. already the potter was already working. Él no comenzó a trabajar cuando Jeremías llegó, ya él estaba trabajando. He didn't start working when Jeremiah arrived. He was already working. Antes de que tú comiences a orar, ya tu alfarero está trabajando. Before you start praying, your potter is already working. Antes de que tú pensaras llegar hasta este lugar, amigo, que estás aquí, Before you were thinking to arrive to this place, friend, that you are here, ya el alfarero está trabajando en the tu potter corazón. is already working in your heart. Antes de que tú quieras algo, ya el alfarero está Before trabajando a you tu want favor. something, the potter is working on your favor. Él no necesita el permiso de nadie para He trabajar. doesn't need the permission of anybody to work. Simplemente lo hace y no te suelta hasta que Simply, termina la he obra doesn't let you go until he finished the work que comenzó a hacer en tu that he vida. started doing in your life. Porque todo lo hace completo y Because perfecto. everything he does, he do it completely and perfect. Recuerda que Él Remember, es el alfarero de tu He is vida. the potter. Sé que vas a tener que vencer muchos miedos, Probably you gotta defeat many fears, muchos matamilagros, many killer miracles, muchos chismosos, many gossipers, quita bendición, those that steal your blessing, porque te van a señalar, because they're gonna point at you. te van a acusar de algo que no has hecho, They're gonna accuse you of something that you haven't done. pero tranquilo. But calm down. Antes que todo eso pase, ya el Before alfarero está everything of that trabajando. past, the potter is already working. Ya el alfarero está The trabajando a potter tu is favor, already iglesia. working on your favor, church. Porque el que te bendice es Dios. Because who bless you is the Lord. El que tiene compromiso con tu vida es el alfarero. Because the one who has a commitment with you is the potter. El que te cuida es el alfarero. The one that take care of you is the potter. Tienes que agradecer a Dios por todo, porque gotta Él be- es el alfarero de tu vida. You gotta be grateful to everything to the Lord because He's the potter of your life. Porque todo es Because everything is Dios. God. Todo es Everything is Dios. God. Ya el alfarero estaba trabajando. The potter was already working. Y por eso es que tenemos muchas broncas con el enemigo. That's why we have a lot of problems with the enemy. Y son por tres razones. And it's by three reasons. Escucha bien. Listen well. La primera, Number one, Dios trabaja sin que usted lo vea. God works without you seeing Him. ¿Me escuchó? You heard me? Dios trabaja sin que God usted lo works vea. without you seeing Him. No ve lo que Dios está haciendo en tu vida. You don't see what the Lord is doing in your life. La tercera, Number three, porque cuando cree que Dios está tratando de trabajar, ya tu milagro ha llegado. because when you think that the Lord is working in you, your miracle already arrived. Se lo voy a repetir. I'm going to repeat it again. Porque Because cuando cree que Dios está trabajando a tu favor, When- ya tu milagro ha llegado. when you think the Lord is working on your favor, your miracle has already arrived. Porque Él lo hará otra vez, Because He will iglesia. do it again, church. Porque si te lo dijo, Él lo cumple. Because if He told you something, He's going to complete it. No es un Dios mentiroso. He's not a liar. Es un Dios fiel. He's a faithful God. Descansa en Dios. Rest on the Lord. Descansa cuando te sientas cansado. Rest when you feel tired. Porque siempre ha sido el alfarero. Because He has always been the potter.
Tu vida ha sido Dios. Your life has been God. Tus hijos han sido Dios. Your child have been God. Tu matrimonio ha sido Dios. Your marriage has been God. Tu negocio ha sido Dios. Your business has been Tu God. casa, tu carro, tu Your house, familia, your car, tu your iglesia, tu family, your church, ministerio, your todo ha ministry, sido everything Dios. has been God. Porque Él lo hará otra Because vez, He will do it iglesia. again, church. No te desesperes si no corras. Don't desperate and don't rush. No te impacientes. Don't get impatient. Muchos dicen, a mí Dios nunca me ha hablado por un profeta. Probably you have said, the Lord hasn't speak to me through a prophet. ¿Y quién te dijo a ti que Dios no trabaja con los profetas a través de los profetas? And who has tell you that the Lord doesn't work with the prophets or Dios through the prophet? siempre está trabajando. The Lord is always working. No es necesario que venga un profeta y te profetice. It's not necessary to a prophet to come and prophesy you. Recuerda que Dios siempre está trabajando. Remember that the Lord is always working. El Salmo 125 nos dice, Psalms 125 tell us, los que confían en Jehová those that trust in the Lord, son como el monte de Sión, it's like the mountain at Zion que no se mueve, sino que permanece that doesn't move but maintain forever. para siempre. Forever. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. All I can do it that is Christ who fertilized me. Y nada me podrá separar And del amor nothing de will Dios. be able to separate me from the love of God. Dios vio en Salomón un rey cuando la gente God saw in Solomon a king when the people, veía a un hombre perdido y sin dirección. when they saw a lost man and without no direction. Dios vio en Pedro un apóstol God saw in Peter an apostle cuando no sabía hacer nada. when he wasn't able to do anything. Y Dios vio en David un rey And God saw a king in David cuando solo tocaba un arpa. when he was just able to touch an harp. Quiero decirte, I want to tell you with this. gloria a Dios. Y quiero decirte I que want to Dios, tell you that God has seen. gloria a Jesús. Glory to Jesus. Esto pasa en vivo, no se This preocupe. happened alive. Y quiero decirte que I want Dios to tell you that God ha visto en ti has seen in you algo que nadie ha something visto. that nobody have seen in you. Dios fijó sus ojos en un lugar específico, God penetrate his eyes in a specific place, en un puñado de lodo, in a bunch of mud inservibles para otros, that doesn't work for somebody else, pero útil para Dios. but useful for God, Útil para las manos del alfarero, useful for the hands of the potter, porque es una obra muy valiosa. because it's a really valuable work. Y él escogió un pedazo de lodo, And he chose a piece of mud el cual tenía que trabajar. in which he had to work. Él te encontró y te escogió. He found you and he chose you. Él te llevó y te trajo. He took you and he brought you. Él te enamoró y te acercó a su He presencia. make you fall in love and brought you through his presence. Por eso estás en la casa del That's why you're in alfarero. the house of the potter. Lo primero que el barro tenía que ser era encontrado. The first thing that he had to do to find the mud. Y lo segundo, And the second, el barro tenía que ser arrancado. the mud had to be ripped out. La Biblia nos cuenta que el alfarero entró su mano The Bible tells us that the potter put inside his hand y arrancó el barro and grabbed the mud. y se quedó con un pedazo en su mano. And he stayed with a little piece on his hand. Y eso es lo que hace Dios con nuestras And vidas. that's what the Lord does with our lives. Nos salva, He saves us nos arranca de He nuestro ripped us estado out natural from our nature life y nos saca de la suciedad en and la que take nos us out from the encontrábamos, dirt that we were living, en la suciedad en la que crecimos, on the dirt that where we were raised up, y nos transporta a un lugar and mejor, transport us to a better place, a la casa del to the house alfarero. of the potter.
Y dice la Biblia que nos And pone the en el Bible hueco says de sus manos. that he put us in the hole of his hand. Y no hay nadie And que there's nos nobody pueda arrebatar can del hueco de Take la us mano out de from the Dios. hand of the Lord. Lo segundo, The second, dijo Jesús, entra, Jesus que said, tú le dijiste, entra en mi corazón. you told him, enter into my heart. Fuiste trasladado de You- las tinieblas a la luz You were, admirable. you were moved from the darkness to the admirable light. Y mientras que Jeremías observaba al alfarero trabajar con En- la vasija, And meanwhile, Jeremiah was watching the potter working with the vessel. la Biblia dice que se echó a perder en sus manos. The Bible says that it was he started breaking apart in his hands. Aunque hubo fallas, imperfecciones, Even though there were fails and imperfections. y la vasija se malogró And the vessel got broken. en las manos del alfarero, In the hands él no se dio por vencido. Of the potter, and he never gave up. Dice que el alfarero comenzó de nuevo It says that the potter started again. y remodeló el barro con el cual estaba trabajando And he remodeled the mud in which he was working. y lo volvió a tomar en sus manos y comenzó a trabajar otra vez más. And he took it on his hands and started working one more time. Y se convirtió en una vasija que lo complaciera. And it became a vessel that pleased himself. En la vasija que él había pensado diseñar. In the vessel that he was thinking to design. Y otras de las cosas que vemos aquí cuando leemos And other things that we see here when we read es la paciencia que Dios tiene con nosotros. is the patience that the Lord has with us. Por la forma en que Él va trabajando con nuestras vidas. In the way that he's working with our lives. Que poco a poco nos va moldeando. That little by little he started molding us. Nos va transformando de acuerdo He started to transforming in according con su maravilloso plan. in his marvelous plan. No de acuerdo a las exigencias del Not barro. according to the pushings of the mud. Con mi gracia tienes más que suficiente, nos With my dice el Señor. grace, you have more than enough, the Lord Porque says. mi poder se perfecciona en tu debilidad Because y my en mi power, debilidad. it's perfection in you and in my weakness. Esto nos está diciendo que Dios no está jugando ni conmigo ni contigo, That iglesia. is telling us that the Lord is not playing neither with you, neither with me. Él no está haciendo ningún experimento. He's not doing not any kind of experiment. Ya Él tiene un propósito y un plan contigo. He has a purpose and a plan with you. Porque es el alfarero de tu vida. Because he's the potter of your Y life. has decidido And he has venir a la decided casa del to come to the alfarero. house of the Lord. Y Dios como alfarero nos trata, nos alisa, The potter, he treats us, he shined us, nos marca con sus herramientas he marked us with his tools que aprietan, that tie, cortan y that cut, afilan and they sharp, y liman también. and they shined. Es bien as well. difícil It's really pasar hard por todos esos to pass procesos. through all those processes. ¿Cuántas cosas no hemos sufrido por causa del Evangelio? How many stuff we have suffered because of the gospel? ¿Cuántas cosas nuestros hijos no han sufrido por causa del How Evangelio? many things our child have passed through because of the gospel? Y todo eso quisiéramos evitarlo, And we want to avoid all those kind of things. pero los procesos que duelen son necesarios. But the process that are painful are necessarily Porque nos pulen, because they shined us. dejan huellas They leave a mark y nos santifican, and they make us holy. nos embellecen y nos And they hacen make us mejor beauty and they make us better y útiles para el and Señor. useful for the Lord. Porque recuerda que quien nos está transformando es Él, Because remember that who's transformed el in us alfarero. is the potter. Dice la historia It says the story que un día el alfarero tomó 3 montecitos de barro the story says that the potter took 3 little vessels y decidió hacer
3 hermosas vasijas. And he decided to make 3 little vessels. Tomó el primer pedacito He took the first little piece y comenzó a amasarlo. and he started doving it. Este comenzó a quejarse. And this one started complaining. Ay, ay, me duele. Ow, ow, it hurt me. Ya no me toques. Oh, don't touch me no more. Déjame así. Leave me like that. Ya no aguanto más este I dolor. can't stand this pain not longer. Al ver que el barrito comenzó a quejarse, And when he saw the dove start complaining, no quiso ser moldeado. he didn't want to be molded. Y el alfarero dejó And the potter, he left, y agarró el segundo pedacito and he grabbed the second piece of dough. y empezó a hacer lo mismo que el primero. And he started doing the same stuff like he did it with the first one. Y este pedacito de barro le decía, aunque me duela, And this little piece of dough told him, even though it hurts me, sigue, yo seguiré aguantando. keep going. I'm gonna stand with it, Seré una hermosa vasija, because I'm gonna be a beautiful vessel. así que vamos, moldéame. So keep molding me. Duele, no importa, pero It- sigue. It hurts me, doesn't matter, but keep going. Aguantaré. I will resist. El alfarero terminó todo este proceso de moldearlo The potter finished all the processings of molding him, y cuando estaba a punto de entrarlo en el horno and when he was about to put it in the oven, para que fuera más duro y consistente, so it can be harder and consistent, no aguantó he couldn't resist. y le rogó, suéltame, And he begged him to let him go. no me entres al horno. Don't put me on the oven. El alfarero ya estaba un poco decepcionado y tomó el último pedacito So the potter was already upset, and he took the last piece of dough. y procedió a hacer los mismos pasos que hizo con los 2 anteriores. And he started doing the same step that he did with the 2 pieces before. Pero este último permitió que lo moldearan. But this last one permit that he was being molded. Aunque dolía, Even though it hurt, él no se quejó he didn't complain. y dejó que lo introducieran al horno And he let them to introduce him into the oven. y esperó a que lo sacaran. And he waited out for him to come out of the oven. Este pedacito de arcilla confiaba en el alfarero, This little piece of dough, he was trusting on the potter. porque él sabía que el alfarero iba a estar pendiente de que él no se quemara. Because he knew that the potter was going to be checking on him not to get burned. Iglesia, te hago una pregunta. Church, I ask you a question. ¿Qué pedacito de barro eres? What kind of dough you are? Wow. El primero que se quedó así como estaba, The first one that stayed like that, just a piece of dough, siendo un simple pedazo de arcilla. just being a little piece of dough. El segundo, The second one, que era una vasija pero no aguantó el calor. that was a vessel but couldn't resist the heat. O el tercero que se sometió Or the third one that got submitted, a su completo proceso that make a complete process y llegó a convertirse en and una became hermosa a vasija. beautiful vessel. ¿Cuál eres, iglesia? Which one are you, church? Examínate, iglesia. Examine yourself, church. Te exhorto a que seas como I el exhort you tercero, to be like the third one. porque Dios está dispuesto a transformar tu Because vida. God is available to transform A you. limar todas las To asperezas que sharp puedan all haber. the weakness that you have. A meterte en el horno. To put you in the oven. Pero aunque estés en el horno, But to be in the oven, no te vas a quemar. you won't get burned. ¿Por qué? Because why? Porque estás en las Because you are manos del in the hands of alfarero. the potter. Y Él lo hará otra And vez, he will do it iglesia. again. Hallelujah. Y concluyo And I diciéndote, finish with this saying. somos de barro y no de piedra, We are from mud and not from dirt. llamados a hacer el amor y no la guerra. To be called to be loved and not the war. Te lo voy a repetir. I'm going to repeat it again. Somos de barro y no de piedra, We are from dove and not from dirt. llamados a hacer el amor y no la guerra. To being called to make love and not war. Dios te bendiga, God iglesia. bless you, church.